Oh, emakethe lana sisemakethe kaManzini lenkulu. Sine sikule libandla leMthingala wesintu, mina-ke ngisibonisa ngamabuza sibona. Oh, into lekhona-ke lawo namakethe thina siyawathengisa la maculo ukuthi sithengisele tinyanga, but nathi uma ufika nokugula kwakho sifike sikwelapha. Ya, imigcoka imakethe noma phela engathini. Imigcoka ngokuthi phela iyasiphilisa thina simaSwati. Uyabona, siphila ngayo ngokuthi bantwana bakhona kufunza, nathi siyakhona kuphila. Ukudla kwesiSwati nje mine noma usho velele ngithanda nje kusukela kuze kube nyalo. Kusukela kuze kube nyalo mina ngikhule ngemasi, uyabona. Masi nje lavutshiwe nelubisi ngibhuqe iphalishi. Hi, sawubona. Igama nguPrincipal Mahlangu, unzuza kaNanasi Mkhethi Masingili. So I'm here at Matenga Cultural Village, which is located at the beautiful town of Ezulwini. And we're here to shoot some documentaries on the Kingdom of Eswatini. So our first documentary is going to be a beautiful place known as Emanzini Market. It's a herbal market, and also it's about 4 classifications. There's a herbal market, there is a curious market, there's a vegetable market, and there's also a restaurant market there. So that is our first video. Sipho Ndobeko Dlamini. Ekhaya ngaloMahasha kodwa-ke ngihlala la ngamanzini esicelweni, ngila emanzini market. Ngithengisa nathi into engithengisayo. Ubhicene-ke lapha lokuningi kusintu sesiSwati. Ngithengisa imigcwembe, ngithengisa emajobo. Konke nje lokubonako lokusintu lokusiswati. It varies ama-prices. Kuyashiyana. Nalicebesha leli hlobo lo. Lana ngilithengisa licebesha le ling-R100. And then kuya ngekuya lamanye usukela from R100 upward until uzofike lamanye nje la khona these days abo 800 emalanga. Igama lami nginikwe ngokaGwebo. Lana kaManzini main market near Boxer. Yes, ngikhosi Hlaza Street. Yebo, lana ngakha indlamu legcokwa tintombi like virgins, then igcokwa ngemhlanga, like now sikhathi semhlanga. So lisiko whereby young girls they go and cut the reed dance in different places around the country, Eswatini. And this reed dance, they use it to make emaguma, where emakhosikati sit when maybe they are meeting and stuff at the royal palace. So this is a event that happens each and every year around August until September. So it's an event that lasts for almost 7 days. Ngamiso ngwakathwala sibonga. Usemakethe i-handcraft kaManzini. Ngithengisa umsebenzi wetandla, lo wesintu, lo wesilungu. Okuhle ngabo lokuthi nje ngathini, ngithengisa into yesintu longadada, longakajwayeli wena umuntu wekama. Letinye uyadada but nje esikhathini esiningi bajatshulisa ukubona letinto labangakadijwayeli. Nabhekisa nje njengana imicwembe abayijwayeli nemajobo abakujwayeli. Uyabona bamangala lokuthi sekufuna ukucabanga ukuthi ngololo bese kuyabajabulisa. Ubona, yes. Noma umuntu nje na ukhuluma ngemajobo
angumlungu, angumuntu wekuhamba, uyamangala ukuthi yini ijoyi. But lo mnyakazi ukuthi uye akubone esithombeni. But nasafika la ukubona live kuba kanganga uba ngafuna nekukuthinza. Into lekhona-ke lawo nama-ke thina siyawathengisa la maculo ukuthi sithengisele tinyanga, but nathi uma ufike nakugula kwakho sifike sikwelapha. Kufana ekhathi into leti njengetimbita imihlabelo, uma ngabe mhlawumbe uchamuka nomlo ophukile noma lothola ingoti fike simelaphe. Noma-ke imbita eklina tinso, licolo leli kuthiwa zihomomo kungena kakhulu esihlathini setinhlanhla. Phindze futhi kusebenze mhlawumbe uma ngabe abantu bahlangene ngayo into nje le ukuthi kwenta lokuningi ngoba basuke bahomtela phela. Leya-ke kuthiwa intelezi leya ngigibisile obomvu lo yokulumako lo lokulumako uma kufaka la mtimbela. Lena seyimbita nje seyihlanganisiwe sowufika upheke nje. Umhlabelo phindze iyaklina nengadi ivule imithambo. Umhlabelo bang-150 into lesekuqalela yona into lengange-3 liters. Le mpepho leya lesekugcineni leya impepho nayale iphampu sasithunywa sakhe emtimbeni le mpepho lena. Shothi-ke yona uyayinatha uphinde uyishise. Uyayigwinyisa uthathe elibisi uyinathe uthandaze uhlale ecansini udukele. Le mpepho lesithunywa bese siyaphakama because letinto leto kufuneka utihloniphe. Bese siyafika lapha kulele green. Lele green le shothi yona yesibuko sona. Impepho yesibuko. Yona ihlala ematsheni uyasebenzisa shothiso yesibuko leso uyafutha ngaso uphindze usinathe again bese uyanatha njengetiya uyafutha uphindze unathe uphindze ushise again futhi. Okay, futhi masulele lesibuko lesi bese sekunamaphupho. Yes emaphupho bese kuyakutshengisa kusuka ukhanzeni kuwe. Ligama lami ngingigeli ngwakazwane ngihlala emhlaleni ngila emakethe kaManzini ekhishini. Sivula nga-6 sivale nga-6. Thina ikudla lesikuphekako sipheka ligusha, sipheka umbhidvo, sipheka inhloko, sipheka inyama yenkukhu yemakhaya nabo ramthuthu siyabapheka. Bese sipheka iphalishi, sipheka rice. Ukudla kwesiSwati nje mine noma usho velele ngikuthanda nje Yusu. Kusukela kuze kube nyalo. Cha kusukela kuze kube nyalo mina ngikhule ngemasi siyabona. Emasi lavotshiwe. Is either wenda luphuthu noma ke usile tinho emabele yes uvube tinhobe tembila. Kube ngemasi so bangemasi. Ligcebesha ungathi lingumgeco lesiugabako thina liyakhona kusehlukanisa kulamanye ama-cultures le Maswati kuphela. Yeah, so originally from eMaswati. Amasiko akahle njengaloku isiko lemhlanga ligcina emantombazana netintombi ukuthi bagcine ubuthophi babo baze befike esigabeni sekuthi kumbe sebayagana bayothathwa bangalali. It's help ku-abstinence kakhulu. Okay, la ngephasi ngilesiketi loku, la ngetulu ufaka umgaco. Utawufaka lo mgaco, nawo solo umgaco wetintombi lo. Nelicebesha balisebenzisa, bese kuba nelihawu, kuba nemukhwa, bese kuba nanathi insibanathi kuthiwa ngemagwalagwala. But-ke tona atikavumeleki ukuthi tigcoke noma ngabe ngibani. You must be a Dlamini uze utokhona kusebenzisa letinsiba leti. Ma ungasiyo kaDlamini ungatifaka letinye lenye ikhala. This one is a special bed for the Dlaminis. Bese kuba naloku kuthiwa busenga kwekubamba emaduku lamkhonweni imbali mayigiya kaso le duku suke libanjwe ngilo.
kumcwaka kakhulu ngoba kuphila vele kusuka emandulo kwakula esihlahleni. Sisho ukuthi abawayekele amaphilisi but abete lasendlini. Leti kuphuma phasi emhlabathini usebenzisa ku-raw kunjeka lokho nje. Ngifuna bagcwale la esihlahleni kusambete batothola kuphela. Ticithwe machuchumba nje la ngabawathengela emafutha lethina sisheshe siwasuse. Siyabonga. Ungene esifuthweni ufuna ukuthi uthandaze. Uyathandaza umemede simakathe umuthembekile because uNkulunkulu ukhona yonke indzawo. Khona indzawo nesimconze uNkulunkulu uthi ungubani yena. Le mpepho le ngivula ngivalile sizindlela. Ifike ivule vele, ifike ivulele le mpepho le uthatha umcato omhlophe ufuthe ngawo lo mcato omhlophe. Isho ukuthi ufutha kokucala kwesibili kwesithathu faka lo mcakathi uyathandaza nakhona uyayishisa uphinde unayo like njengetiya uyinathe ekuseni ntambama ilo sempepho lena bese yakutshengisa ukuthi ukuphi position yakho emtimbeni wakho Topha le mpepho lena bese iyavula lapha uvaleke khona. Imigqoko imakethe noma phela engathini imigqoko ngokuthi phela iyasiphilisa thina simaSwati siphila ngayo sibantwana bakhona kufunza nathi siyakhona kuphila. So that's the shoot on Emanzini Market. Leave everything on the details in the description box below if you want to connect and you're here in Eswatini, Emanzini. So behind me is the Reed Dance, which is our next video on the channel, exploring the significance and the beauty of Umhlanga Reed Dance in 2025. So I'll catch you on the next one. Remember, keep the love, keep the wound. Towards. Yeah.